Dej mu pan piwo, dej mu pan piwo. Ani pogodać niy mōgã. No i godōm ci, cały czas sie nerwujã, bo go niy... Koleś! Kaj je tych dwōch, co żeś z nimi przed chwilōm bōł? Kaj ôni sōm? Jacy ôni? Co, sōm trzi piwa pijesz? Ja. Niy, to sōm, to je... Niy wyglōndŏsz, że trzi umisz wypić. Kaj ôn je? Niewyspany zaś bydzie i co? Ale to niy było, to ôd sōmsiadōw. Fto im postawiōł te piwa? Cicho być, bo Dobry wieczór, przepraszamy, że tak długo, ale... Z nimi te piwo pijesz, ja? Razem. A z kim? Co się stało? No to powodzenia. Z nimi pijesz, ja. Siednymy se. Jo sie wezmã piwo te ze sokiym. To razem. Małe, małe. Małe. Dziękujemy bardzo. Powiedz, czy ty po cichu godać niy umisz? Zawsze ryczysz. No tak już to mōm przi tym mojim, mi sie tak ôstało. Ja, to przińdzie w moim. Wiycie co, baby, ale jo tymu wōnsiatymu i tak niy wierzã.